No veritis, fratres carissimi, quod adnuente Dei misericordia, sicut de nativitate Domini nostri Iesu Christi gavisi sumus, ita et de resurrectione eiusdem Salvatoris nostri gaudium vobis annuntiamus. Die 10 Februarii erit dies cinerum et initium ieiunii sacratissime quadragesimae. Die 7 et 20 Martii sanctum Pascha Domini nostri Iesu Christi cum gaudio celebrabitis. Die 5 Maii erit Ascensio Domini nostri Iesu Christi. Die 15 Maii festum Pentecostes. Die 6 et 20 Maii